Non malom kahuri sai lamthe lake Karbi akhei angbong choarkli chophejo atum an kevangji 2027 ahut armu phai lakha mate census ahut nirim along kachetokdun nangji lake Honghari, Hemphu lapen Barithe pusi alam pen penang an kachihuri sai dolo. Bangso aphuthak nonpu anta kangsamse mate kachetonte angthek kavedet ajok kedamtang Paipai niphai 19 arni Chinthong Rongbong Rong Arak along Chinthong Rongbong Rong Arak pinpo abang 12 atum pen pherangke amei padopon. Bangso ahut alanglitum pen kaningjepon ateng ke Karbi Honghari puke pini penap penle kapinchong mate ki-ir anim amen kalilo puke kadokave Karbi akhei along choarkli chophejo avi angmi atan adi pen kethok kijirpon atum an abangke Karbi Honghari pulo. Tangte non apor prekjam amen kachelar kachi-irpon lake isi Karbi akhei along ko-ansi kachingri kedojima mate ning isi kedo thekma laso angthek kethekdam long abangke nonsi klanglo pusi pherangke amei along ningjepon. La non kachihili sai Honghari lapen ke la Hemphu nim raikom Barithe pu. Laso dak adak nangkejokdun atum ong-o lasi ahok ke ilitum hapirthe keplang pen thi phu nang-ebi pi angthun ilitum Honghari pusi pathirvek nangpo pu aphansi recho ahin pen kerai tangdet apot nelitum la Chinthong along pini kachetong arat nelitum pinpo arong, pinpomar bang 13, nelitum longri habe lapen ke sorkari bor gaonbura, chokim asar, basapo, nelitum chethapet pensi pini laso press meet ingni-iklo. Lasi ilitum a-Karbi akhei angdeng tin along ilitum kachelardun pulo tangte kopulo ilitum kedo thekle. Pini abang ilitum hako pen amen Honghari pulo, Honghari pu nanglarplot akaprek amen chethaplo. Mo Karbi puta ili chok Hindi thu pen mo a-ui kaprek Karbi puta chelar sena itum a-Karbi ke lapu ke hako pen amen kali, halason pu nangchelar thu angdeng angdeng nangkelar pulo tangte ilitum akhei kosonsi kedo thek. Lasi neli ahin pen abang ke hako pen la phisar phisar nang-ebi pi amen an ke ilitum lar nangne pedo thek nang lapen khei arje khei amumang nangkelar kapangjang kapeme abang ke kethekser keriset alu kethek atum ta hala abang ke khei amumang khei arje abang nanglar tame khei amen khei aman ke nanglar nangnelo pusi kethekser alu kacharli korte nelitum aphanta neli chuningri si neli lang pon. Kedamtang apor ahut ilitum Karbi Recho pen keparai pon ateng pensi Honghari pusi chetokdun nangpo. Athe recho kepangdak pon alam abangke ilitum hilidun nangnelo. Bangso along kahilidun abangke Honghari kali pu atum dokok. Komatne abangke Arnam amen le irdun lonang pu atum ta dokok. Bonta Arnam lake Arnam si dovetpo. Honghari atumsi Barithe ta kardomlo. Hemphu ta kardomlo. Honghari atum ke Hemphu det kali, thengpi thengphrang, than thili pen danglok, longku longdang ta Honghari atumsi kardomlo. Lasi recho alam hilidundedet lonang lapen census kevang ahut abangke Honghari pule chetokdun thip lonang pusi pherangke amei along pen choningri ponthu. Dak ilitum Chinthong Pinpo Rong media korte atum aphan kachohang nangkok alamthe non nelitum dak manpeng kedo atum mate sarlar habe pinpo long asar asar kadokave chepathu nangkok abangke Karbi Recho atum rai tangdet alam le kopi pusi klangvoi tha. Laso Karbi Recho atum si bang Lindok bang Sirkep Ronghang Rongbong Karbi Recho pen parai alamthe ilitum hilidundedet si kemeji. Laso kahili ke Honghari kali pu atum dokok. Kopine lason anim le chi-ir nang, Arnam amen le ir nang pu abangke chokche. Arnam Arnam dovetpo. Honghari atumsi Barithe ta kardomlo. Hemphu ta kardomlo. Hako pen ta. Lasi Honghari atum ke okor Hemphu det kali, Barithe det kali, sining recho, longle recho, Arnam perthe longku longdang, than thili dabi dabok ta Honghari atumsi kardomlo. Lasi non aphi laso nangkeklangthu abangke nelitum chinine. Lasi non Honghari pu kachi-irdun along ke ilitum recho alam, kethe alam, rat alam hilidundedet si keme. Lasi non kevangji Paipai achiklo achiklo angbong census kevang kadokave aphanta choningrilo, la Honghari pusi rong asar, rup asar mate akethe keding, longri longpat, achom aphang, pinpur, habe, sarpi sarpo, aklimang pha riso ejang atum ta lasonsi nelitum abangke Chinthong Pinpur Sar Habe a-committee lo, neli helo president iklo. Lasi lason abang le Honghari pule chetokthiplo pulo tangte ilitum kam aling ta chunpo, lake phi pu alam abangke ilitum chevar avelo pusi nelitum Pinpur Sar Habe a-committee pen ta nelitum ladak rat aphan choningridun-e. News report, KTV News.